Sveiki. Dažniausiai meditacija suteikia daugiau gerovės ir veda į geresnę sveikatą. Tai paviršinės nauda. Jos gilesnis poveikis yra geresnis savęs bei savo minčių ir emocijų pažinimas. Taip pat aiškesnis giluminių procesų, iš kurių viskas ir kyla, suvokimas. Bet kuriuo atveju, meditacija visuomet yra geros savijautos akimirka, kurią pats sau skiriu. Siūlau jums medituoti kartu su manimi. Je m'assois le plus confortablement possible. Atsisėdu kuo patogiau. Je redresse le dos, ou au moins la nuque. Ištiesniu nugarą, ar bent jau sprandą, De clarté, de vérité. įkūnydamas tai, kas tiesu, aišku ir teisinga. Je peux aussi prendre ma posture de méditation habituelle. Taip pat galiu užimti man įprastą meditacijos padėtį. Je peux poser mes mains sur les cuisses. Galiu padėti rankas ant šlaunų, Fermer les paupières en douceur. ramiai nuleisti akių vokus, Desserrer mes mâchoires, mes lèvres. atpalaiduoti žandikaulį, lūpas. Ma conscience peut être présente à moi-même. Mano sąmonė gali sugrįžti į save. Je peux sentir mes pieds sur le sol. Galiu jausti pėdas ant žemės. Le contact de mon corps avec mon siège. Kūno sąlytį su tuo, ant ko sėdžiu. Je peux me détendre. Galiu atsipalaiduoti. S'il me reste quelque tension ou un inconfort quelconque, je peux les laisser comme ils sont. Jei jaučiu įtampą ar diskomfortą, galiu leisti jiems būti. Tout est bien, comme c'est, Viskas gerai taip, kaip yra, comme je suis. kaip esu. Je ne suis pas obligé de changer quoi que ce soit à ce que je ressens. Aš neprivalau keisti nieko, ką jaučiu. Je suis simplement présent à moi-même. Aš tiesiog esu savyje. Le plus conscient possible. Kuo sąmoningesnis. Tout ce qui se manifeste dans ma conscience, Viskas, kas pasireiškia mano sąmonėje, les sensations ou les pensées, pojūčiai ar mintys, tout peut apparaître viskas gali iškilti et peut aussi passer, ir praeiti, disparaître. išnykti. Je peux me concentrer sur ma respiration. Galiu susitelkti į savo kvėpavimą. Prendre conscience de mon inspiration. Sąmoningai pajausti, kaip įkvepiu Prendre conscience de mon expiration. sąmoningai pajausti, kaip iškvepiu. Je n'ai rien de plus à faire. Man daugiau nieko nereikia daryti. Je peux observer tout cela avec douceur.
Aš galiu visą tai ramiai stebėti. Je peux même laisser aller ma respiration. Galiu net paleisti savo kvėpavimą. Je peux me reposer dans cet espace de tranquillité. Galiu ilsėtis šioje ramybės erdvėje. Je n'ai rien à faire, Man nieko nereikia daryti, rien à attendre, nieko laukti, rien à réussir. dėl nieko stengtis. Je suis là, Aš esu čia, simplement. paprasčiausiai. Je suis. Esu. Je peux dédier cette méditation Galiu skirti šią meditaciją visoms qui esybėms, cherchent, kurios siekia à être heureux, laimės, qui cherchent kurios siekia à se libérer, išsilaisvinti, à se libérer de la souffrance. išsilaisvinti iš kančios. Je vieillis. Aš senstu. Je ne peux échapper au vieillissement. Negaliu pabėgti nuo to, kad senstu. Vieillir et sentir le corps physique se dégrader fait partie de ma nature. Senti ir jausti, kaip fizinis kūnas yra, tai dalis mano prigimties. Comment le vieillissement se manifeste-t-il chez moi? Kaip senėjimo procesai pasireiškia manyje? Des rides, Raukšlės, la perte de cheveux ou des cheveux gris ou blancs, slenkantis ar žylantis, arba jau žili plaukai, des problèmes de gencives ou de dents, dantenų ar dantų problemos, un besoin de lunettes pour lire ou pour mieux voir, reikia akinių, skaitimui ar kad geriau matyčiau, j'entends moins bien, prasčiau girdžiu, peut-être mes articulations sont moins souples, galbūt mano sąnariai nebe tokie lankstus, ma colonne vertébrale est plus raide, mano stuburas kietesnis, ma démarche est moins assurée. mano eisena nebe tokia tvirta, Je me trouve parfois un peu plus oublieux. kartais esu užmaršesnis, J'accepte de vieillir. Et
Je suis en paix. Priimu tai, kad senstu ir susitaikau. Je suis en paix avec vieillir. Susitaikau su tuo, kad senstu. De même que je vieillis, je peux être malade. Kaip kad senstu, taip ir sergu. Personne n'échappe à la maladie. Niekas negali išvengti ligų. Elle fait partie de la nature humaine. Jos yra žmogiškosios prigimties dalis. Elle fait partie de ma nature. Jos mano prigimties dalis. J'accepte mes maladies. Aš priimu savo ligas. Je soigne celles qui peuvent guérir et celles qui sont chroniques. Aš gydau tas, kurios gali būti išgydytos, ir tas, kurios yra chroniškos. Et je suis en paix avec celles qui sont incurables. Ir susitaikau su tomis, kurios nepagydomos. Comme la vieillesse et la maladie font partie de ma nature, la mort, elle aussi, est au bout de mon chemin terrestre. Taip kaip senatvė ir ligos yra mano prigimties dalis, taip ir mirtis. La mort fait partie de ma nature. Mano žemiškojo kelio pabaiga. Mirtis yra mano prigimties dalis. Je ne peux pas échapper à la mort. Aš negaliu išvengti mirties. Tout ce qui est né doit mourir. Visa, kas gimsta, turi mirti. J'accepte l'échéance de ma mort. Aš priimu savo mirties valandą. J'essaierai de mourir en paix. Aš stengsiuosi numirti taikoje. Paisiblement. Ramiai. Et peut-être consciemment. Ir galbūt sąmoningai. Tout ce que j'aime et tout ce à quoi je suis attaché se transforme et finit par disparaître. Visa, ką aš myliu ir prie ko esu prisirišęs, keičiasi ir galiausiai išnyksta. Tout passe. Viskas praeina. C'est l'impermanence. Tai nepastovumas. Tout passe. Viskas praeina. Rien ne dure éternellement. Niekas netrunka amžinai. Ni les choses, Nei daiktai, ni les places ou les situations. nei vietos ar situacijos, ni les honneurs ou les reconnaissances. nei garbė ar pripažinimas. Tout passe. Viskas praeina. Les êtres humains, eux aussi, passent. Žmonės irgi praeina. Les amours passent. Meilė praeina. Les amitiés passent. Draugystė praeina.
des liens familiaux. Šeimos ryšiai. Tout passe et se transforme. Viskas praeina ir pasikeičia. Tout est impermanent. Viskas yra nepastovu. Je me prépare à lâcher prise. Aš ruošiuosi paleisti. Lâcher prise aux choses et aux situations. Paleisti daiktus ir situacijas. Lâcher prise aux êtres. Paleisti būtybės. Lâcher prise à moi-même. Paleisti save. Je suis en paix avec l'impermanence. Aš susitaikęs su nepastovumu. Je suis le responsable de ma vie. Esu atsakingas už savo gyvenimą, de mon destin. Už savo likimą, de mon karma. Už savo karmą. Je vis les conséquences de mon karma passé. Išgyvenu savo praeities karmos pasekmes. Celui de mes pensées. Savo minčių. De mes paroles. Žodžių. Et de mes actions passées. Savo praeities veiksmų pasekmes. Mon karma est la cause de ma naissance. Mano karma yra mano gimimo priežastis. Mon karma actuel, ce que je pense. Mano dabartinė karma yra tai, ką galvoju, ce que je dis, ką sakau, ce que je fais, ką darau, ce que je vis, kaip gyvenu. Voilà les causes de ma renaissance future. Tai mano būsimo atgimimo priežastys. Mon karma m'accompagne tout au cours de ma vie. Mano karma mane lydi viso gyvenimo metu. Jusque dans la mort. Iki pat mirties. Et même au-delà de la mort. Ir net po mirties. Mon karma est mon compagnon de tous les jours. Mano karma, mano kasdienė palydovė. Et au-delà des jours de ma vie. Ir net pomirtinė palydovė. Il est mon compagnon au cours de toutes les étapes de ma vie et après ma vie terrestre. Ji visų mano gyvenimo ir pomirtinių etapų bendrakeleivė. Je ne peux pas rejeter mon karma. Aš negaliu atmesti savo karmos. Lui-même ne m'abandonne jamais. Ji manęs niekuomet neapleidžia. Je suis réellement l'héritier de mon propre karma. Aš esu savo karmos paveldėtojas. Qu'il soit bon ou mauvais. Ar ji gera, ar bloga. Agréable ou désagréable. Maloni ar nemaloni. Plaisant ou douloureux. Lengva ar skausminga. Je ne rejette aucune des lois du karma. Aš netmetu jokio karmos ar gyvenimo dėsnio. J'accepte les lois du karma. Aš priimu karmos dėsnius. Je suis en paix avec les lois du karma. Aš susitaikau su karmos dėsniais. Je souhaite à tous les êtres vivants
d'être en paix avec ces lois du karma. Visiems gyviems sutvėrimams linkiu taikai priimti šiuos karmos dėsnius. La paix, Taika, la joie, džiaugsmas, la liberté, laisvė, la clarté. aiškumas. Ce sont là les conséquences de mes compréhensions et de mon acceptation des lois du karma. Tai karmos dėsnių suvokimo ir priėmimo pasekmės. Maintenant, je peux revenir à mon karma présent. Dabar galiu grįžti į savo dabarties karmą. Čia. Je peux ouvrir mes yeux et reprendre contact avec tout ce qui m'entoure. Galiu atsimerkti ir grįžti į mane supantį pasaulį. Jei aplink jūs yra žmonių, galite paprasčiausiai juos pažvelgti, nusišypsoti ir ramiai išeiti iš pozicijos, kvėpuojant. Džiaugiuosi galimybę pasidalinti šią meditaciją su jumis ir siūlau leisti savyje rezonuoti šiems gražiems žodžiams ir šioms didingoms mintims. Linkiu gražios likusios dienos.